Non neli karjap lake Diphu ahithi pen kahelo kilometer pho throk anbak doji, lapen labangso angkang arlo lake ward nong 11, ward nong 11 Diphu Municipal Board keparlo, ward nong 11 si parlo ponlo, lapen ke labangso non neli karjap lake PWD Road to Sarthe Singnar arong kedam atovar, mate pavers block aselam atovar lo. Lasi Diphu Municipal Board pen kedamtang 2019 aningkan labangso PWD Road to Sarthe Singnar arong kedam atovar keselam ponji aphan Diphu Municipal Board pen labangso deng ponlo, tovar keselam ponji aphan pavers block. Lasi nelitum 2021 October 27 aningkan ke nelitum nangkahumri ahut labangso tovar pavers block keselam nangji mate tang-et nangji apor lo. Puvoiphit seme nelitum nangkahumri ahut abangke arlongso thok roi roi chot. Halaso ahut abangke block sita theklonglelang. Seme non pini nelitum nangkahumri thu ahut an abangke labangso tovar PWD Road to Sarthe Singnar arong kedam atovar abangke pini tang pamelo lapen labangso atovar pavers block kadokave tame non nanglitum theklongji, camera person pen paklang ponji aphan neli nangliphan choningri ponlo. Labangso non abangke labangso pavers block a road atovar non tang pamelo lapen ke labangso ita kadokave ta nanglitum theklongji, a blocks kadokave ta nanglitum kelang pen, amohor kelang pen tame nanglitum theklongji. Kedamtang aningkan ahut nelitum nangkahumri ahut abangke arlong thok roi roi chotlang. Lasi non abangke labangso tovar tang pamelo lapen ke labangso atovar ketang pen rong arat atum ko-an ale longlo neli alangtum aphan karju ponji aphan neli bor-i ponpo. Lasi aphrangsi neli labangso tovar ketang pen ajok atum kedam kevang aphan ko-an ale long lapen kesung siksak pen non kedamtang apor ahut alangtum penang an kesung siksak dolo seme labangso tovar kedam pen ajok latum ketang pen ajok kedam kevang aphan non asapso mane akejoi van mate kejoi van longlo ma pu neli alangtum aphan karju kangtung ke lahelo je nanglitum labangso tovar tangte ko mate labangso tovar ave vanve ko nanglitum ko-an kesung lapen ke non tangdet pen nanglitum akejoi van pini hai do ma? Nelitum lake kedamtang nelitum sungpik an labangso atovar chelat lip pi pen la PWD pen ta kanglip so kali, la non ke ekdom joipiklo, keso kepon kechevan pusitame ajo julo kelo chelat pusitame ekdom non mepiklo, lasi choro-ulo, itum dak ward commissioner, ward number 11 commissioner aphan tame lason a development ma lason akirap apot. Tapi isi alam neli ningjeji, laso ali abang neli ta, neli gaonbura aso pulo, neli men Sondro Singnar, neli order lo, neli men lo, neli ta dak kacherapdun do, lasi CM sir aphan ta choningrilo, a bill non anta longlelang, lasi so bill nangpidetji aphan neli CM sir aphan ning klong pen choningrilo. Tangte labangso nangtum keklem nangji asai mo tang pamelo ma? La tang pamelo, 200 meter, ini order along ke sitame 200 meter suse, 250 meters ni do. Tangte tang nangtum keklem nangji ateng an pen ke tang pamelo. Tang pamelo. Tang pamelo di. Tang. Lapen ako non 200 meter bak pulote ho rong an chongkrak po. Non si non commissioner aphan tame, CM sir aphan tame choningrilo, non 200 meter bak jongsi nang extend thu pulote nelitum an suse kejoi do thupo chun, lasi neli khalong pen ke la sing tongko. Tangte labangso atovar nanglitum kachehelat kadokave tang pamelo ma, nangtum arnivang si kedam bom vang bom pen apotsi nangliphan arju ponlo je labangso atovar tang pamelo ma nang? Oh, tang-ik pamelo. Labang nangpidetlo la 200, 250 meter bak dolo pu non. Non rong, non 150 meter bak nanglang. Rong bat lagi aphan he. Bapu sir atum ta nang commissioner atum ta nangpilo, rong sir atum ta nangpilo. Tangte labangso atovar non ke ketang pen apot nanglitum ma aphansi kero kangtung? Mane la chorolo, commissioner atum ta la Tuliram sir aphan chorolo, alangtum ahin masi longlo ke. Lasi non la sabu bak 150 meter bak longte pulo nelitum rong ahin pe china rong ahin. Ako non rong an rong an pachiklo aphan abang ke la-an bak nanglang. 150 meter bak nang la. Nangli ke ante labangso arong arat iklo. Arong arat lo. Non nelitum aphan nangpachinilo je labangso atovar tang halaso ahut ke tang pamemelang, sitame pini an abang labangso atovar tang pamelo, lapen labangso atovar non alangtum rong arat atum pen nangpachinilo ateng ke labangso atovar tang pamelo pen apotsi kedamtang aningkan ahut abang ke kedam kevang aphan kacheleng kachehelat aphan kasapso kesung do, sitame non abang ke labangso atovar tang pame pen ajok alangtum kedam kevang aphan tame asapso kejoi ke kejoi van dolo. Lason thakthak si non labangso atovar abang ke ako rong an pachiklo thotji aphan alangtum pen ako kachiningridun do. Labangso atovar rong aphan rong an ha Sarthe Singnar arong an chiklo thotji aphan non 150 meter mate 200 meter bak nanglang pusi alangtum pen ahin pen nangpachinilo lapen ke ako labangso atovar rong arlo an tame le laplo lapen le petlo pulote ansi rong arat atum tame kedam kevang aphan atovar kadokave aphan tame, kedam kevang aphan tame kesung do-an pen tame jokji. Lason athaksi osomar atum pen lo kacharli pen danglok lapen apar tame, keso ke-un-e pen danglok kacheponji aphan jirlo phirlo kedam pu non seme tovar jongsi mesenlo pulote monit atum kedam kevang aphan kejoi ke kejoi van doji. Lasi non ladak PWD road to Sarthe Singnar arong an seme, along an seme non tovar keklem pon mesenlo lapen non ketang pon tanglo lapen ansi keklo thotji aphan mate labangso arong asus ha kebat thorji aphan tovar ha rong arlo anta kelerokji aphan non 150, 200 meter bak nanglang pusi latum ahin pen nangpachinilo. Lasi non pini nelitum nangkehumri ahut an abang ke labangso atovar alangtum keklem pon nangji ateng pen klem pon pamelo lapen tang pon pamelo pusi contractor ahin pen nangpachinilo. Lasi labangso tovar aputhak non kadokave tame rong arlo kachingthur nangji lapen rong arlo la-an suse kepaphrang nangji aphan pulote monit atum ke tovar kedam kevang aphan kenangsot binong pusi non abang labangso tovar tang pamelo lapen pini an abang ke nelitum kahumri ahut abang ke labangso atovar tang pamelo. Oh, non neli karjap lake Chicharlangso to Chandmari kedam a road lo. Kedamtang 2021 aningkan September, October chiklo iklo 27 nelitum nanghumri lo laso atovar. Non neli karjap atovar along non abang ke brick soiling mate pavers block atovar non abang ke tangthu pamelo. Nelitum nangkahumri ahut abang ke labangso atovar arlong thok roi roi cholang. Halaso ahut abang ke tang-etlo lapen tang pamelo pusi alanglitum bill kadokave ke-olai aphansi bor-ilo. Setame nelitum Prag News lapen KAT News pen paklang pondet pen aphi alangtum sai jokje labangso atovar nangcheselam thu nangkoklo. Lasi labangso atovar lake Diphu Municipal Board ahin pen 2019 aningkan keselam atovar iklo lapen ke halaso si kedeng pon a scheme iklo. Lasi non abang ke labangso atovar tang pamelo, Chicharlangso to Chandmari kedam atovar. Lasi labangso atovar se kaselam ahut mate halaso ahut ketangtelang arlong thok roi roi lang pusi labangso Chicharlangso arat atum labangso atovar prapjin pen nangselam pi serak nangji lapen nangpatang pi serak nangji pu alangtum pen kehang do. Lasi pini an abang labangso atovar tang pamelo. Lasi nelitum alanglitum arat aphan mate rat atum aphan, Chicharlangso arat atum aphan nelitum karju ponji ke lahelo. Halaso ahut ke alangtum ahin pen kehang ke labangso atovar prapjin pen petang pon nangji pusi alangtum ahin pen kehang ponlo. Si non abang neli dung do lake Chicharlangso rong arat mate Chicharlangso rong asar ilo di bang. Halabangso arni alang ahin pen neli kachiningri do. Halabangso arni alang ahin pen kachiningri do le je labangso atovar prapjin pen nangpatang pi serak nangji. Lapen labangso atovar non ma ketang pamemelang lapen prapjin pen nangpatang ponji aphansi chiningri pon do pu halaso arni alang ahin pen me kaningje pon do. Laso aputhak nangli ahin pen nangli chiningrilo, laso aputhak nangli labangso atovar nanglitum chiningri pondet pen aphi niko-an aphi si nangselam iklo laso atovar? Labangso aphi prapjin pensi alanglitum nangselamdetlo. Ne nithom niphli pen aphi automatic angbong methang kachepherelo ne kachetheraklo ne seta chevangphitlo. Lapu ye. Lasi anke laso atovar keselam nangji ateng pen non tang pamelo ma nangtum? Oh, non ke lapulo, tangdetlo ke yo. He aphrang abang ke nangselamde amatsi neli gaonbura ahin abang ta complain ke pinangkok. Lapulo. Tangte nangli ahin pen non labangso atovar non tangdet pen ko nangli ahin pen pisi puji? Neli ahin pen ke mepiklo, choro thupiklo, alanglitum nelitum complain pidet aphi seta neli alanglitum nangcheklem thu chepiduklo apot an nelitum ahin ke mepiklo, choro thupiklo, alam lo. Tangte lason athaksi nanglitum kedam kevang aphan non abang ke asapso kejoi van do iklo ma mate? Oh, nelitum akejoi ke nelitum longlo, arve arve ahut ta nelitum non ke langdung longpet ta lo. Ham ta longjok. Tangte neli alangliphan puthot arju pon thuji, nangli ahin pen pisi puji labangso atovar halaso ketangtelang, non abang ke labangso atovar tang-etlo nangli ahin pen pisi puji? Non ma meselo, ado ve, public atum ta mane sab satisfy ke dolo. Kedam kevang pen an abang ke joi meselo. Complain ma man ko ya. Tangte labangso atovar non abang ke tang pamelo di? Na, tang pamelo, non non abang ke. Oh, non neli alanglitum rong arat aphan neli karju ateng pensi alangtum nangpachinilo le ke labangso atovar non ketang pamelo. Labangso atovar kedamtang apor ahut ke petangtedetlo, mate kepetangteji aphansi alangtum kemathalo ne, ne alangtum mo pi derchot keklem ponji aphan kemathalo ne. Setame non abang ke alangtum rong arat atum pen kehang ateng pen prapjin pen tovar nangselam pi serak nangji pu ateng pen labangso tovar non selam pisi non abang ke nangtum theklongji la camera person pen patang ponji aphansi. Non abang ke labangso tovar non abang ke nangtum cheselam pon thulo, alangtum rong arat atum pen kachiningri atengsi prapjin pen ni nithom aphi abang ke alangtum sai deng ponphit do lapen labangso tovar selam ponphit do pusi alangtum pen nangpachinidun do. Lasi alangtum labangso tovar keklem kepatang lapen ke labangso tovar keselam pi pame pen ajok rong arat atum tame alangtum aphan choro ponlo, la keklem atum aphan tame alangtum kachiningri ateng pen mate alangtum akehang ateng pen prapjin pen alangtum labangso tovar keselam pi pen apot alangtum keklem kedam atum aphan tame alangtum rong arat atum pen rong asar pen tame alangtum aphan choro ponlo.